Ib muag twg zoo neeb lawm. Lej lej los lej lawm, tus me nyuam lej, thav lej laus hauv. Aub tsis leg tim no na. Tsis yog tias no ntxhe leg xwb, lej dhau tas. Lub hab kuj tsis tau lub heev sub cas yog. Ob thaj tus ho, ob tag nqa tua hab tus. Thawj phov raug txhij tiag os. Thawj phov raug txhij tiag no xwb. Thawj phov yog txhuam no xwb na. Lub tua pob tw no kuv cia li raug phom ntawm tiag no. Raug ntawm tiag. Phom ntxiv ntxiv hib tus moog ne. Sab no, qhov plaj no. Phom ntxiv ntxiv no na. Ub, luj hab yus. Los yuj luj. Kom neb no na. Seb mus yos kauv no ko, aub lej lej, tua los lej xwb. Coob ko tsis muaj leej twg tua ib leeg tua los ib tug. Leg ntub leg tag sib dlhe ntub ub mus no hab. Saum no txiv khum. Tua lej saum no, aub leg lej saum no. Tag nrho qab ho ntoo tua. Ho mas ua voj li ua tau tua txog ne. Ntaus xwb. Cog nkaus ntxiv, cas tua rau taub hau xwb koj tua no ces tua. Ntaus tos xwb na. Ob tug kuv neb zoo yuav nqa khwv khwv ceg yuav kuv neb lej. Nqa neb khwv ceg kuv pov tseg. Lej lej dlaj tsis tshua luj heev kuv. Lej dlaj ces luj luj sib ntaus no xwb. Ces tua las na. Muab xam ne yuav luag luag yus hab. Dlhau tag ces tsuas aub. Ua tau thaum kws los, thaum kws lus txom nyem no aub tsis tus ub, qaab dlug lug tim huv xwb yog. Liab ne. Qaab liab dlug lug tim nuav xwb. Qab ntsij liab nyob tim no. Lug xwb. Ces qab ntsij dlug yug nploos xwb, xwb khuam los sav heev, no heev lawm. Au, au. Sab tod xwb li na. Aub na, thaum nrug liab ntiag na aub na. Laus dlhau los yuam peb tag. Tus nrad tuaj nceb tuaj xav tias tus dab tsi na, xav tias pob zeb pob tsuas yog li plis los lej li xwb. Tom qab muaj neeb ne txiv Pov, peb puas neeb quj ne? Tsheb quj ne. Nag npab nag hlub nab no, koj pum seb moog twg mas. Kuv twb txais koj mam mus txais peb sau cov ceg, cov pem roob seb hab pum. Au, au. Xav hu tsis tuaj ntej ywm tim koj tsis pum li. Tus los peb tsis feb lawm. Koj taug mus tej qhov av seb yog tseem pum neeb xwb ces yog tshaj no txiv pab. Tim no na mas na yog hlub nqa taug tuaj zoo seb taug tuaj zoo mus twg mas. Dai dai dai. Li no xwb tu siab. Koj tuaj tej ntawm txoj qheb los koj rho lawm pob? Mus xav no cas faj pem saub ko xwb. Lej no mas mus nrad mas kawg mus rau tim saub ko xwb, ok ko xwb. Txais tuaj zoo ncig pem txiv rau, txais tsis los li, ncig pem no, pem no, ncig pem no. Tab twb tuaj txug tom saub, tuaj theem siab lawm, tsis siab koj mus ne theem twg xwb. Ua los kauv pem no kom sawv sau no xwb. Los kauv lawm. Ob tug tshwm ib tug. Su, su, su. Su. Tus hluas kauv tsis sib tsheb no na. Tus hluas, puab hais lo lus hlo pem lus xwb na. Dlov los mas ob tug me kuv tsis muab tso dlov los mas. Lug txug hev na. Pem txib txib rog. Pem kov nyiaj thav xwb. Su, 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 su. Los los kov na. Los ib tug lej tus kov nkaus. Tua ncaj npaum no nyob qhov tsua tshee dlhau nce hais tias tsis roog xwb. Rau qhov tsua lawm. Nyob rau Phaj Loov na. Kuj mus ploj tag ntawm u es peb tuaj leg kauv ua si. Los ib tug no los ib tug lej. Hnub peb tuaj los ob tug na. Tsis rog yog koj laib leg tus lej xwb los mas. Ziag tua tua zoo no xwb tsis. Pib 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 pib. Ob tug ne. Su, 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 su. Ob tug tsis kam leg tsis kam tus ne. Su, su. Txiv pab txaj nqa seb aub hab lug tus txiv pab. Aub tsis kam tus. Aub tsis ntshai ne. Ces leg txaj no koj hab. Los kaum, puab mus tim puab ntxawm qaib puab los mus piaj. Ib tug kauv tus lej no no na. Aub no ntshai dlhau me aub xwb tsis kam tus. Sij 3 moos xwb na, tag kis thaum 8 moos los tus lej. 3 moos ces tuaj los tus kauv, sawv ob lwm na. Thaum yuav neeg tsawg tsawg xwb, kev plaub tsib leeg xwb ces tsis los. Zoo yuam zoo yuam, tsis raug yog luag twb xav tias nws kwv lej leeg na. Me nyuam xwb tau lus. Twb muab rab tseg koj txiav mluas tsawb, twb muab rab tseg txiav mluas tsawb, txiav mluas tsawb rau peb feeb nkaij kauv. Nyiam tham xwb ua cas nkaus sib sib tus los cas aub tus los cas nyiam teb to to ne. Ne, ua me nyuam tsis tau lug heev, nyiam tham xwb. Tus ntshe niam tsis tau lawv twb tsis pab. Tub phom ces ntseg nkaus ces rov qab tub nyiam ntxiv na, tub cov qai dleg xwb ces wb xav hlo tias ntshe tsis txog no. Nyiam tias txog mas tub phom tub mas tub tuam lem no, tub phom tag nrho ces, tub phom tag nrho ces tsis ntseg lawv ntshe twb nkaus no ces dlab. Tub phom tag nrho ces plab nkaus ces rov qab tub nyiam ntxiv ces tub cov qai ces Ua lam yog ntshai yog yim ob lub mus txwv tiag hab. Twb yuav yuav koj moog koj tsis moog yeej moog na. Qhov sau mas thaum peb leg twb yuav hle ob zeg sau qab khawb nqej lawm. Laiv tus kauv. Lab pliv los lub duav ntshe no phoo xwb. Txav tau, txav tau. Yog tias tsis raug no ces txav ces dlaab xwb. Tsis raug los tsis raug los ces tsis pum dlej na hab no. Tias tsis raug ntshe puv lub zog lug ntawm hab luaj pov cev nyab rau huab lawm. Them tau tus tua, tua tus na. Nub ko tes los phom tsis zoo no zeb los phom zoo khwm tiag lawm yog lawm. Yog zeb plab, yog plab ces tseem tiv tiv qhov lawm. Pom muab nqaij no. Mas tsam plawg lawm. Khaws tsis pab, taub hau yav kua taw na. Txiav kua taw hab txiv rau. Ib rab tseg xwb las. Muab ib rab tseg txiav kua taw hab. Tuaj tias cov tuaj yog nraug cov tuaj ces los khaws xwb los mas. Nqis kiag nqis tuag hais tsis kam mus nyob hab mas. Tawv tsis siv sub ne. Muaj hais los ntxuav tias koj ntxuav yam av no. Yog tas mi tsis tuaj nyob sau hab na, sau mas tshev li. Txiv Pov, Txiv Pov nce nyob pem ua tsub nce nyob sau ko, Txiv Pov, Txiv Pov yog Txiv Pov mam nce nyob xwb, Txiv Pov kam tuaj li. Seb tas tsis dhau hab ne tsis nyob pem hab. Cas los sib khaws nyob paj luaj. Sab tid nqis me yam tsis muaj neeg os. Ua tsis muaj seb kauv seb tshuav tsis tshuav tshuav ne. Tua lawv ib tug xav tias tsis tshuav tom qab muaj hab. Muaj hlais dlaim tawv rau mam li muab nyob nqaj faib. Koj tus ntxiv nplej tid. Los nqa kauv mas tsis tshua xav zuj nag ncuav ne. Mus zuj los tas nag lug hab. Ces nag lug. Txug tod mas seb peb mus los yog cas xwb los ntxeev them los yog cas. Lab tsis qhov lab nyob wb tso nyob los sau tsob txaj khuv xwb. Txawm nplooj cug li, pib los su ntev ntev muaj paj li. Muab nkag los peb muab cov hlawv tom tsib puag tsev peb kiag tod, ntshe kuv yog twb. Yog ua noj ces xwb pem mus. Ua noj, ua noj. Ua noj tias. Ua noj twg? Ntev tsis los noj li na. Ntev tsis tau los noj li ces ua noj ua mas. Ntev tsis los na. Tsis yog yam thaum ub tuaj ntws, yam thaum ub tuaj ntws. Cawv mas tsis tshuav. 3 moos ha. Tag kis yog tias mej tsis tuaj ces mus tsev na, kom nab tsheb nrad xwb, kuv los kauv noj kiag. Yog peb tuaj tsis tawm lawm. Nyob pem roob ko. Koj tsis nyob lub tsev ntawd los? Tau noj su thiab, meb tau noj su ne. Kawg, twb nqa lam nqa los pham pam thej dlauj tau ces lawm zem heev. Rab phom pheej tua tsis dleg plov ces yog ntshe kom tshee dlhau, ntshe kom muab ib yam txiv rau chua. Tsis tau sim ntau, sim ob zeg puav leej tsis dleg li, tej thaum yoo nkaug no mus ces lub mus txwv nce tsis zoo li. Tswb, koj mus tsev tswb. Yuav mus tsev thiab ces mus tsev ces tus lab mas plhov tid xwb, mus plhov pem tsev mas mus nkag. Feb xwb mas kuv nqa plhov pem tsev mus nkag li. Mus tsev si ces mus plhov pem tsev xwb. Cov nkag yau ne. Ho koj plhov no no mas plhov tsis tshua los dlaaj leej. Plhov cov no mas cua dlaaj lub yam dlev xwb mas ub tawv khov nkuav xwb. Nyob mas, nyob mas tag kis tuaj yeej pw, nyob pleg ua pem los. Xyov tsam ntsis puab lej mas tsuas nyiam noj thaum nyoog nyoog koj tso qhav nqaij laus laws rau mas qab rov cas tuag rau sub thaum na. Wb cov thaum tus lawv tus ob phom tus pib phom rau txhais ci lub hlob. Lawv tus lej, lawv tus kauv, tus lej luaj tus kauv no na. Lej dlaaj, lej dlaaj luj. Tus lej ntshe xav luaj tus kauv no ces luj qhov tsuag no. Tam sim ib cov fej no es ib cov mus muab pig los mas muab lej ne. Me tog twb nce nyob so me xab nqig lug tab koj tom so ze ze. Tus koj mas ob leeg mus os. Me kws tsis tshua tog koj mus peb kws tog. Tim sau ze ze xwb mas tab tim sau ze tsab hauv khuv. Koj ntshe yeem nqis los koj tom xyoo ntuj tib sib yeem mus koj na phaj loov. Hais tsis tau ne. Ze koj pem sau ze, muaj kev ze xwb. Tam sim mus ib cov nqa mus ua ntej mas nqa tus lej luag tus mas muab tus lej hlawv, yuav nkag, yuav nkag pem txeeb nkuv mas muab hlawv, hlawv mas faib pem tsev tau tus lej na. Cov nqa nqaij kauv, nqa nqaij kauv mus ua no ntej. Ces ceeb mas cov laav xwb, es hauv cawv si xwb. Nqa qhov nqaij kauv ntev heev lawm, lawv ib xyoos yuav los tab twm ne. Tshe lawv los rau xya hli no tse ne, dleb liag tsis los li. Hnub hab yeej liag los ne. Hnub peb noj no nplog nplog noj rau suab xyaw, noj rau suab xyaw no. Hab yeej yim hli cuaj hli no xwb ces. Ntuj yuav lug nag na, kub nciab xwb. Tsam tag nag lug tsis muaj nab ntim xov tooj ntim nqaij na. Aub na, leg tsis tshua zoo na, kuj mas kawg tuaj los ob tug nkaus. Cov aub leg tsis tshua zoo no, leg ces tso ze ze, leg ces tso ze ze xwb, kauv ces kauv pw ze ze xwb na. Nyob ko tsis pum mas lwm tsho tid, qhov twg lwm tsuj neb tes ko tau. Luag twb tas nquag los muaj nquag ib dlhau lawm, nkeeg los tus nkeeg los muaj nkeeg ib dlhau lawm hab. Tsis los hum. Ntawm ko nej nrhiav nrhiav nyob ib pliag hab. Nyob tham xov tooj ne. Ua ntu lug nag puab. No qej yog qej hab qhov txob nab ne. No qej qhov txob ne. No ib pliag ib tug ntus ko mus kwv tus lej peb, peb nqa nqa kauv mus ua no no, peb nqa lej lug ces peb muab lej lawv ces ko. Ua lav hab. Puab tsis muaj txiv tuaj li xeb hab vam puab mas tsis khoom. Nug los ob tug. Xeb tus me nyuam tub, kuv txiv tias muaj teb los tim ko, tus phaj loov ko me caum ko ne. Tus muaj teb tim ko ne. Xeb qha xwb mas me nyuam tseem yau na. Me nyuam tub. Peb leg kov los kov lawm, los me nyuam kov hab lawm, tus me nyuam kov yog tus tom no na. Hnub no peb mas los ib tug lej hab lawm, kuv tus lej tseem nyob pem roob lawm.